Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 14, kaji 15 kaw nna 24 du hkra rai nga ai. Dai shaloi Madu gaw shangun nchyang wa hpe bai matsun ai gaw, ginwang buga lam nmaw kaba hte sun lam ni de sa nna, nye a nta hpring hkra shawa masha hpe shagwi shagyeng nna woi wa rit, ngu wu ai. Ngai nanhte hpe tsun made ga, shawng e saw shaga da hkrum sai ni langai mi mung, nye a shana a shat daw sha poi hpe chyim lu na n rai, ngu nna shangun nchyang ma hpe tsun shangun wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi, hkrit hkam ai daw sha poi a lam na la lu ga ai. Gam garan jaw ya ai wa rai yang, lahpawt n chye ai myit hte garan jaw u. Bai up hkang ai wa mung, n-gun atsam marai mahkra hte up hkang u. Karum matum bungli galaw ai wa rai yang e mung, kabu sharawng awng ai myit hte karum ya u. Ndai kasa Pawlu a tsawm htap la ai chyum mungga daw gaw, anhte Hkristan prat hta sumnung singhdi myit malang dinghpring ai, dam lada ai tsawra myit hte sak hkrung na n-gun jaw ya nga ai. Ndai lam hpe san pra ai Charles Borromeo mung hkap la nga ai. San pra ai Charles Borromeo tsun ai hta, jau ni hte hkrum tsup ai gaw, matsan dum ai lam hte hkam sha lu nga mu ga, dai hte maren, hpung masha ni a prat hta mung, akyu hpyi ga ni hta n-gun marai dat let, Madu Karai Kasang a kashu kasha ni rai nna, Madu a hpung shingkang a matu awng sharawng ai hte sak hkrung nga na matu n-gun jaw ya ai. San pra ai Charles Borromeo gaw, Karai Kasang a tsawra myit hta pyaw ngawn ai lam hpe tam na matu, anhte hpe saw shaga nna, anhte galaw sa ai lam ni mahkra gaw, tsawra myit hpe madun na matu, ahkaw ahkang rai nga ai hpe mu chye lu na, sharin ya nga ai re.